Тахана жимма хьахо хьовсун дерг вайна уггара доккха долуш долу аманат, тоьшалла ду иза Дала хьаделла, вай ларбан безаш болу и дезал бу, иштта церан терго яргахь, мелла а хӀума къагадеш хьахо хьовсур ду вай, хӀунда аьлча вайна ма-хаъара, вайна хьагуш долуш долу суьрташ а жимма гӀало ду тӀаьхьарчу хенахь чохь. ТӀаккха и коьрта меже вай ларъеш ца хилча, вайна хаа деза кхана и юй, оцу кхана ваьш дӀабевлла болуш болу стом хьаэцна болу вай доьзал а, вай царний, вай дӀа царна дӀадина долуш долчу дарбанца бен уьш хир боций хаьа. Нагахь санна динца уьш нисбан вай ницкъ кхаьчнехь, вай накъостий хир бу. Дин вай къага а дина уьш нис ца беш, оцу дуьнен чохь даьхний санна, я юучун тӀехь, йоккхачун тӀехь Ӏама бина вай уьш кхиа бахь а, уьш а вайна нисбан хьостане Ӏахар бу. Цундела а и доьзал кхиабаргахь уггар коьрта меже вай ларъе езаш ерг ю, тидам бу бан безаш берг. ТӀаккха цхьана дийнахь вайна хезна долуш долу дийцар ду иза, и воккха стаг шен телефон тайийта вахана волуш волла, цуьнга хьажийта вахча, и дӀакегийна, схьакегийна, дӀакерчийна, схьакерчийна, оцу чохь волуш волла, и тайеш волчо хьанех хьара хилла хӀума долуш яц хьуна, хазар, дӀаяхар, схьаяхар а, дерриге а хьал шен могуш ду хьуна кхина, хӀара цхьа а йоьхна яц хьуна яра, аьлла цуьнга юха хьан кховдийчахь, чӀогӀа вилхар боху и воккха стаг а, тӀаккха хӀара массо а хӀума а шена ша дерг кху тӀехь маьрша хилчахь, и шен берийн къамел ма дац шен кху чу волу хьан хезаш аьлла. Иза шен берийн къамел хьан хазара, иза цхьана кепара стом цуьннагам гӀийла хала а мега цо дӀа ца кхачийна, и стом кхачо ма безара. Делахь а, валлахӀи, оцу доьзална тӀера и хьакъ долуш ма дац, оцу дас-нанас царна дӀа ца кхачийнехь. Делахь вай коьрта агӀор лелаш дерг хӀун ду? Ахьа тахана шена дӀадала дезаш долу дарба дӀа а луш, ахьа и хен кхиийчахь, я могуш кхуьу пайденна хуьлу иза. Ахьа дӀадала дезаш долу дарба дӀа ца делча, цхьацца сакхташ хета цунна, лазар хета цунна. Цундела и доьзал онда стом бу иза, я хьуна бу уьш, я хьуна дуьхьал бу уьш. أيها المؤمنون، إن الأبناء في الإسلام نعمة. Вайна ма хаъара, доьзал динехь иза доккха ниӀмат ду иза. Доккха ниӀмат ду и доьзал бохург. Иза فهو مكحل العيون, хьан бӀаьрган нур ду аьлла билгалбаьхна бу уьш, ولب الفؤاد, хьан деган стом бу иза, уггара а хьуна там еш, чу еш меттиг иза доьзалца хьакхабелларг бу аьлла. وأفضل الاستثمار لما بعد الموت, хьо кхелхинчул тӀаьхьа а, оцу шена тӀехь стом, нур болу, и пайденна хир болу, цуьнца болу агӀон ял хьуна дӀакхочур болу буьсун берг а, и хьан доьзал бу оцу дуьнен чохь. А тахана оцу доьзална хаа деза, оцу доьзал, доьзал оцу кепара хир буй цара, дӀа и стом баларе тера, иштта дӀадоьдуш схьадогӀуш ду иза. Сийлахь волуш волчу АллахӀа боху, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: المال والبنون زينة الحياة الدنيا. ХӀо дуьненан дахарна а даьхнина ду иза а, дуьненан хӀума, мал. ТӀаккха иза доьзал, хӀо дуьненан хозалла ю иза, хӀо дуьненан там бу иза. Ахьа уьш берзинчу агӀор хир бу, я хӀара дуьнен чохь цаьрца марзо а эцна биса мега уьш, амма къематдийнахь хьо ваьлча, оцу къематдийнахь хьуна тӀехь бахкалц хьуна ял кхочур йолуш, шаьш хӀо дахарехь а, сема болуш, АллахӀан безначарах хир болуш оцу къематдийнахь шуна массарна а, вайна массарна а маьршо хир йолуш, оцу кепара хила тарлуш бу уьш. قال صلى الله عليه وسلم, вай элчано аьлла-кх: إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاث. Кхо Ӏамал йоцург, кхо-кхаа кепара Ӏамал йоцург, ерриге Ӏамална неӀарш къовлуш ю, да-нана долчу агӀор, и доьзал болчу агӀор. Доьзал дуьнен чу бисча, оцу да-нана дӀакхелхича, я цу шиннах цхьаъ дӀакхелхина, неӀарш йиллина ю оцу кхаа агӀонца. И муьлханиг бу хьуна аьлча а, вайна ма хаъара а, صدقة جارية, иза лелаш долу сагӀа ду иза, ахь юьхьӀаьржачу гӀуллакхана дина долуш долу сагӀина юьхь йиллина хӀума ю иза, оцо болх мел бо, пайда мел оьцу а, хьуна цунах ял дӀакхочур йолуш. أو علم ينتفع به, я Ӏилма ду иза, цуьнца пайда а оьцуш, и Ӏилма дӀа мел ло а, дӀа мел кхачадо а, цуьнца а Ӏибадат мел до оцу хьехна волуш волчу стагана ял кхочур йолуш. وولد صالح يدعو له أو لهما. Цул тӀаьхьа бисина болуш болу доьзал бу иша, оцу ден я нанна, я цу шиннах цхьанна хьалхе кхелхича а, царна доӀа дича, и доӀан ял дӀа а кхочур йолуш. Иза могуш волла, ийман долуш, Далла гӀуллакх деш волу, цхьал тӀехь вуьсур волуш волла доьзалхо ву иза. وتربية الأبناء أول الأولويات. Уггар хьалха вай тахана тидам бан безаш берг تربية الأولاد. Вай и стом, и кхуьуш волу и доьзалхо ву вай ларван везаш верг. Иза уггар хьалха а ву боху ларбан безарг. وأوجب الواجبات. И ваджиб ду хьуна, яъзал тӀе хьуна Дала тӀедиллина тӀех сов а хьоьга хаттар дийр долуш болу неӀ боху и доьзал бохуш берг. И доьзал а, къематдийнахь хьуна дуьнен чу цхьа марзо а эцна, доьзал дуьнен чу а бойла хьуна шайн накъосталла дуьнен дахьехь даьхни санна, чекхбойла тахана вай болуш болу цхьацца болчара кхетам санна, бекъ болх неӀ а цул тӀаьхьа валар, валлахӀи, вай нагахь санна дӀакхачо безаш болу коьрта стом оцу доьзална дас-нанас дӀакхачош бацахь а, дуьнен чохь дӀагӀертаргахь цхьа агӀо ларбийр бу цара а, шо дуьненан марзо эцаргахь, амма къематден марзо цхьа а карор ма яц. Оцу деца-ненаца хьахила безаш болу марзонан стом, къинхетам бохург цара хьакхалур ма бац. Нагахь санна, даьхни санна де а хӀо дуьнен дахаран тӀе ойла а езна а, вай чекхдовла гӀерташ делахь. ТӀаккха иза оцу дех تتعلق بالأب ابتداء. Оцу дех уггар коьрта хьакхалуш неӀ ду иза, وتلتصق بالأم إنشاء. И кхиочу хен чохь оцу нана цуьнан кӀодаллех хьакхаделла хӀума а ду цигахь. И нана дукха хьолехь а бехке нана йолуш нисло, цхьана агӀор да волуш нисло. Хийла дас терго кӀезиг яхь а, нана ийман долуш хуьлий, а доьзалхо кхиаваргахь а, чӀогӀа маьрша а вай юха да и доьзалхо бахьана долуш нислуш меттиг боху. Иза а хӀара дуьнен дахарехь а, вай коьрта йолу меже хьаэцча, оцу дений, нанний шинне тӀехь ду цу шинна и хьакъ дӀакхачадар. Амма таханлерчу дийнахь а вайна цхьана дийцарехь хезар ду, вай хьахийна а, къагийна а ду иза, оцу нанас къайлаха шен кӀантана тасавелла да волуш лаьтташехь, цуьнан дуьненан дахаран чохь долуш долу хӀуманна напха латтош, тасавелла волушехь, и цхьана базар тӀехь гӀеххьа болуш болчу бараманна шен мах лелош волчу хенахь шен кӀант ма вахийта бохушехь, кхечу пачхьалкхе дӀавахийтарна гӀуллакх а ян дезаш. Я цхьа белхаш дан. Цул тӀаьхьа оцу нанас къайлахий, къулхий оцу дуьненан дахаран хьал дӀа а кхоьхьуьйтуш, кхин дахьийта хӀума ца хилча, и шен цӀийнан да тӀехь оцу хьолах гатвеллачул тӀаьхьа, шен деши хӀума мел ерг йохка а йохкана, цунна дӀадахьийтуш, тӀаьхьарниг кхеран бахам боций хилча, кхин даийта хӀума доций хилча, кӀант кхаьрса зӀенера а ваьлла, кхин кхаьрга цхьанне агӀора юкъаметтиг хӀотта а ца хуьлуш шен вайна кӀант. И лехха тӀаьххьара хала карийначу хенахь, и нана да тӀекхаьчча муьлхачу хьолехь карийна царна. Оцу кӀанта ялийна цхьа керста стаг йолуш шен дахар цхьанне кепара динах хьакхаделла а доцуш, я и нисъе меттиг баьлла а боцуш, шен галваьлла дӀавахана хилла иза, оцу шен да-нана тӀехӀоттинчу хен чохь, да-нанна а букъ тоьхна меллаш арабахийтина цо шен чуьра. Да-нана. Оцу меттехь нанас аьлларг хӀун ду, шен цӀийнан дех эхь ма хеттина цо ша лелийнарг дуьненан дахарехь. Хийла и санна долуш долу хӀуманаш вайн юкъахь хӀинца а долуш ма ду уьш. Цо аьлларг, ша дуьнен чу ваьллинчу хен чохь шина куьйга хьалегаш Ӏойдина са даьккхинехь, атта ма хир дара шена тахана ахь шена хӀоттийна долу хьагайтина суьртал, тӀехула тӀе юьхьӀаьржа хӀоттий ахь ша шена хӀо дуьненах чам байа ахь. Иштта волуш волу доьзалхо, и сен мичара волуш ву, дера ву, цу шиннах цхьаммо я шиммо а ледарло яр бахьана долуш, ледарло ялийтар бахьана долуш. Цундела и санна долуш долу сурт а лардан деза, доьзалхо кхиъчахь а, и доьзалхо ахь бала безаш болу кхуьучу хенахь къахьегна цунна стом дӀа ца нахь, хьо эхь хьегна долуш долу къа кхидерг дийца а волавелла, ахь цунна ледарло яхь а, иза цунах доьзалхо ца хуьлу, цунах хьуна а, нахана а, массарна а мостагӀа хуьлу. Тахана вайна хьагуш долуш долу суьрта тӀехь санна, тахана дерг хӀун ду? Хьуллахь шиъ ву, хьуллахь цхьаъ ву, хьуллахь вовшийн машенаш яц, Ӏеса бевлла, маларш тӀехь бу, хьарцара бу, лела, нахана хьаъ долуш лела шайн гӀо дика а лардеш лела безаш болу кегий нах цхьана меттехь гон ванехь диканехь гуш бац. Цхьана Ӏеса хӀума дӀагучудоллушехь, цигахь Ӏосал хьан гуча а йоккхий, оцу тӀехь ша долу хазал, дахар цу тӀехь бен дан а дац моьттуш, беа берза а берза, я динца долуш долу хӀума гӀо дика и цхьанна дӀадахьа дезаш ду дахар. И санна болуш болу нах нис мостагӀий ма хуьлу хьуна а, массарна а кхиаргахь. Цара кхиъна доьзал мостагӀий хуьлу, иштта дӀадоьду и дахар эрша а долуш. А вай бусалба ду бохуш хилча, деа къамелаш дац вай бусалба дала дезаш. Вай я дегца хила дезаш ду бусалба, цундела а вай и стом дӀабахьа безарг шен тартиб, шен дахаран неӀ ларбеш а бахьа ма-беззара дӀабахьа безаш бу. ТӀаккха цундела: «والأب راع في ولده ومسؤول عن رعيته». Цо и да хоттур волуш ву шуна кханара догӀу долуш къематдийнахь. Къематдийнахь хоттур долуш ву ша деш долу, дина долуш долчу Ӏуналлех. Ша хӀун хьекъал делла оцу кӀантана? ХӀун Ӏамийна? ХӀун цӀе тиллина дуьнен чу волучу хенан чохь? Муьлхачу агӀор напха даийна хьанал-хьарам? Муьлхачу хьолехь нисвина дӀавахийтина иза? Хьалхалерчу заманахь муха хилла боху, салафаш болчу хенан царна тӀе хьайогӀуш йолу заманахь доьзал мел чӀогӀа вайна тахана кхузахь йолуш йолу мичча дӀайийча хӀума хьалакхуьуш меттиг ма яц цхьацца болчу меттехь дуьнен дахар. Уггар коьрта дин хьадолуш йолу меттиг оцу Маккара дуьйна схьа, оцу Мисрахь хуьлийла кхечанхьа, песокаш, тӀулгаш ма ду цига кхуьуш хӀума ма яц. Уьш цхьа белхаш деш, къахьоьгуш, цхьана кепара доьзал кхаба гӀерташ, чекхбуьйлуш ма хилла. Тахана оццул халонехь болуш а, и доьзал кхаба напха даккха да араваьлла воьдучу хенахь, беттанашкахь цхьанхьа дӀавоьдучу хенахь, яа хӀусамнанас олуш ца хилла, доьзал тӀехӀуьттуш хилла оцу хӀусамнанна, хьанех шайн дехар ду хьуна, хьайн ницкъ бай хало яйа, дуьнен дахаран хьолехь а хьайна аьтто бер бара аьлла, Дела реза воцуш долу хьарам тӀе, хьарам долуш долчу рицкъан тӀе а кховдий, шаьш цу рицкъанах ма деттахьара, хӀо дуьнен чохь мацалла атта хир дара шайна, къематдийнахь АллахӀ шайна шаьш цӀерахь дагочул. ЦӀерахь догучул шайна атта хир ду хьуна вала. Оццул хьехам беш доккхуьйтуш хилла и нах. Тахана вай уггар коьрта лардан дезаш долу, оцу тӀехь дуьйна хьалакхиош волу доьзалхо муьлхачу хьолехь кхиаво, ца кхиаво, башхалла къаста а ца еш, цул тӀаьхьа динехь нисвар, ламаз Ӏамадар, кхиочу хенахь гӀиллакх Ӏамадар, оьздангалла, и шайга дӀа а ца хӀуш, доьзалхо кхиа а кхиъна, хӀоьттина ваьллачу хенахь, хьоьга цхьаьнгге ла а ца дугӀуш, шен лааме а ваьлла, шена, шен кхетамца, шена хеташ долчу хӀуманашца ахь динехь цхьа хӀума къагийна, иштта мегар ду дац аьлча, суна яра иштта хета бохуш, дӀавоьдуш волу доьзалхо кхиъна ваьлча, хьоьга и нисвалур дац, Дала боху, Дала хьоьга ма де боху аьлча, иза цо нисдеш ца хилча. Цундела оцу тӀе кхачале дуккха хӀума нисдина хила дезаш ду вай. Ибн Касира аьлла, Дела реза хуьлийла цунна, Къуръан тафсир динарг ву иза, Дала къинхетам бойла цунах: «مروهم بالمعروف», аша ледарло ма елаш, мало ма елаш, диканиг де олуш хилалаш дахарехь аьлла. «وانهوهم عن المنكر», гӀонаг хьайгара ма далийталахь хьанех, мегар дац хьуна, гӀочун царна бекхам яр бу хьуна, яр бу хьуна аьлла хьехам беш хилалаш. «ولا تدعوهم هملا», аша уьш тесна ма биталаш, мало яй, мало яй тесна ма биталаш, «فتأكلهم النار يوم القيامة». Кхана догӀу долуш къематдийнахь цӀаро буур бу шуна уьш, аша къа а хеташ, кху дийнахь тесна битинарш. Уьш цӀаро буучу хенахь шу кӀелхьардойр дац шу. Вай кӀелхьардойр дац, и доьзал бахьана долуш а уьш бича, вайна тӀаьхьа дар йолуш ю иза, царна бала безаш болу стом нагахь санна вай дӀа ца нахь. «والآباء محاسبون بين يدي الله يوم القيامة». Кхана догӀу долуш къематдийнахь а дайша АллахӀан герга дӀахӀиттийна, валлахӀи, жоп доьхур ма ду цаьрга. Нанойша доьхур ду шаьш дӀадала дезаш долу хьакъ тӀе, дайшка а доьхур ду хьакъ. Вай доьзал агӀо хьахош яцахь, и доьзал кӀелхьарбойр бу ца боху шуна вай. Но уьш кӀелхьарбовла гӀортаргахь цара эр ду, хӀара сан да-нана ду, массо а хӀуманна бехке, хӀокхо тоьхна а со нисвина Ӏари, тахана хӀара соьгара дер дацара, со тахана юьхьӀаьржа хӀуттур вацара. Кхин тӀе дай-нана бехке байта неӀам бохур бу цара. Цундела и да бохург дуккхачу хӀуманна тӀехь жоьпалла, хӀунда аьлча и да аьлла хьахийна ву иза, раӀи ву аьлла. Тахана хийла вайна юкъахь лелаш долуш долу хӀума къагийчахь, аса хӀусамда, хӀусамнана къаста а къаьстий шайн дахар дӀадахьа, ийманца вовшах ца кхетар бахьана ду вай, масийттаза ма хьахийна иза, хӀунда аьлча и вай элчан суннат ду, Ӏалайхиссалату вассалам, деа хӀуманна тӀехь вовшах кхеташ ду гергарло тасаргахь хӀусамда, хӀусамнана. Хьуьлла, хазал, бахам, тайпа хьахийначул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа далош дерг хӀун ду? Цуьнан ийман ду, цуьнца долу дин ду, дин ихтар биззатид дин. Цундела элчано тӀаьххьара хьахадина хӀун аьлла? МухӀар тухуш далийна, и мухӀар тухуш далийнарг догӀу шадерг чулоцург уггар хьалха динехь ерг харжалаш, цул тӀаьхьа дахар хӀотта а делла гергарло мерза дӀахьур ма ду ша. Динехь дац и динехь, меттан санна деа къамел деш тахана вай Ӏамийна долуш долу некъаш санна, юьхь тӀехь йолу кеп хӀуттуш бусалба нахана, тӀедоьгӀна долуш долу бусалба нахана, а дег чохь дерг хьайна ма тов лелош дерг. И дац вай бохург. И дац вай бохург, муьлханиг ву иза харжа веш верг. ХӀо дег чуьра дуьйна меттан санна йолуш йолу ойла хӀотта а елла, цул тӀаьхьа хьайн дегӀа тӀехь долуш долу кеп хӀуттуш динца дӀа а нисдина. Цундела и санна долуш долу хӀума вай ца харжар бахьана долуш а вайгара дуккха ледарлонаш юьйлу. ТӀаккха и санна волуш волу ден хьал муха ду? Ша уггар коьрта ша дӀа олучу хенахь, и доьзалхо нисвечу хенахь, масаллина хила веза иза. Доьзало дахарехь мел долуш долчу хӀуманна тӀехь хьаоьцуш ду цуьнгара масал. Цхьа стаг валийна оцу чохь, оцу мусташфа чохь, оцу больница чохь хила волуш волу, шолгӀа цуьнан Ӏуналла деш хиллачо дийцина дийцар ду иза. Иза шен семан чохь воцуш, такхийна чу валийна ву, охьавиллина ву иза. Охьавиллина ву, цунна тӀехьа масийтта де даьлла, и метта ца вогӀуш, лоьраш къахьоьгуш а, оцу метта веанчу хен чохь цул тӀаьхьа ша Ӏуналла деш оцу чохь мел ву лаьтташ. Ша Ӏуналла деш лаьттинчу хен чохь кхин цунна тӀаьхьа вогӀуш я доьзал, я цхьа стаг ма ца карийра шена. Цхьа стаг ца карийра шена. Шайн Ӏуналла деш волчу хенахь, ша гича, шена тӀехь деш долу гӀиллакхан дакъа ша лоцуш долу, цул тӀаьхьа васт велара шена аьлла. Васт веланчу хен чохь цо дийцинарг уггар хьалха хӀун дара? Хьанех аьлла, ша дуьненан дахарехь цхьа болх дӀаболийнера цхьаьна юкъахь, юкъахь болх болийнера ша. Юкъахь болх болийначу хен чохь и болх чекх ма баьллина а, шайна хуьлуш йолу уджра цунах хӀума а, хьанал хан тӀе а кхаьчна, и тӀекхаьчначу хен чохь шен дакъа дӀадезаш веара хьуна шеца волла юкъархо, и болх беш волу. Ша цуьнга хьовзийна, дӀахьовзийна, хьуна а, шена а цхьа а пайда а бац, вайшинна гӀуллакх ца хилла хьуна аьлла, ша дӀахьажочу хенахь хаьара цунна пайда хилла и болх. Цунна и хаар бахьана долуш цо хӀун элира хьалагӀаьттинчу хенахь, ша Делан кара дӀаделла хьуна, АллахӀ бен боху хьо юкъахь, бекхам, нийсо Дала бен хьуна. Кхин хӀума ца олуш и дӀавахара, валлахӀи, дукха хан ялале, шена тӀехь АллахӀа и лазар тоьхна вожа ма вира, хӀокху хенахь, хӀокху хьолехь ма кхачийна, шена кхаьчнарг цунах хӀун ду хьуна аьлча, ша йина йолуш йолу харц хӀума, уггар хьалха шен доьзало хӀуъа ма туьйхира шена. Ша гайтар долуш долу масал иза. Ша йина йолуш йолу харц хӀума. Ай, хӀунда тоьхна, цхьана дийнахь тоьхна ма бац и букъ. И букъ, амма и вовза а вовзуш, цо оцу доьзална шен хьал гайта а гайтина, харцо а гайтина, нахана юкъахь ша еш йоцу нийсо дӀа а гайтина, цул тӀаьхьа гучуваьллачул тӀаьхьа ма бетта оцу доьзало букъ. Хьо мила ву хиъначул тӀаьхьа ма бетта, со мила ву хиъначул тӀаьхьа ма бетта букъ. Цундела массо а хенахь ша масаллина хила везаш ву иза, и да бохуш верг оцу чоь чохь ша волчу меттехь. Ца хилчахь, дӀа ца доьду цуьнан гӀуллакх, ца хилча, гӀалаташ дуьйцу цуьнга. Лукъман, Дела реза хуьлийла цунна, цо шен кӀантана дина долуш долу весет. Цо шен кӀантана дина долуш долу весет хӀун ду аьлча: «يا بني إنها إن تك مثقال حبة». Нагахь санна хьо цхьанхьа ара волуш велахь, хьо оцу ченан буьртигал бен жима хьо вацахь, цул а жима хуьлийла хьо бен вацахь, хьо латта тӀехь велахь, хьо стигалахь велахь, хьо муьлххачу хьолехь велахь, хаалахь, أن الله لطيف خبير. Баккъалла и АллахӀ миччанхьа кхочуш вуй, ша дерриге хезаш хууш вуй хаалахь. ХӀора ара масаза ву. Вай делахь, кӀант, Делах кхералахь. Делах кхералахь. Иштта хьехам беш, ара волуьйтуш хилла цо шен кӀант. Цундела уггар коьрта йолуш йолу меже вай динца Делах кхераран хьал чудоьллина, и стом кхиочу хенахь кхиа ца бахь а, вай дуккха гӀалат доккхур ду, деа дуьненан дахарца вай хьалакхиош болу, деа дуьненан дахарца хьалакхиош йолу ойла. Вай иза тесна вуьтур ву шуна, цунна хьайба санна хьалакхуьур ву иза, цхьа болх бан безий хуур ду цунна, цхьа дахар дӀадахьа дезий хуур ду цунна, цхьаъ вала везий хуур ву, цхьаъ дуьнен чу вала везий хуур ду, и хӀуманаш хӀума девзар ду цунна. Къинхетам бохург и хьакхалур бац цунна. Хьо кхелхинчул тӀаьхьа хьуна дӀакхача дезаш долу дика, и хьакхалур дац цунна. Хьуна хьо къанвелла лела ца лучу хен чохь, ахь и кхаьбначул тӀаьхьа, ахь и кхиинчул тӀаьхьа, и сапсо винчул тӀаьхьа, шена диннарг юха хьадан дезий хуур дац цунна. Иза шен паргӀатвала хеттар ма ву иза. ومما ترفع درجات العباد يوم القيامة استغفار أولادهم. Уггар хьалха хьо къематдийнахь даржехь ойур волуш волу хьал хӀун ду аьлча, аса хьан бисина болуш болу доьзало хьуна гечдар дехарца, хьуна шаьш дина долуш долу Ӏибадат Делан лаамца дӀакхача неӀарш йиллина гучуяхийтарца. Хьуна оцу меттехь, цхьанна аьлча вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «إن الرجل ترفع درجته في الجنة», къематдийнахь оцу ялсамани чохь цуьнан дарж ойур ма ду, فيقول, ша цецвер ву иза. Цо эр ду боху: «أنى هذا». Ой, хӀара мичара даьлла шена? Ша дина доций хуур ма ду цунна. ХӀара мичара даьлла шена? ХӀара хӀун дарж ду? ХӀара муха кхаьчна? Ваккхий вуьйр ву иза, шеко яц иза. Кхача луур ду цунна тӀех сов дикане, шеко яц иза. فيقال, цунна хаам бохур бу: «باستغفار ولدك لك». Ахь витина волуш волу, ийман долуш, нахана юкъахь лела а хууш, гӀиллакхца а волуш, динца уггар коьрта а волуш, ахь витина волуш волу доьзало хьуна гечдар дехарца, хьо кхуза кхачавар дехарца, цо еш йолу Ӏамал бахьана долуш, АллахӀа айина хьо даржехь тӀекхаъ бахьар бу цунна кхана лер долуш къематдийнахь. ТӀаккха Вайна ма-хаъара, и доьзал ларбар бохург и шеко йоцуш а, уггар коьрта меженах меже ю иза. ХӀинца вайна хийла хезна болуш болу баккхий Ӏеламнах муха хилла бу уьш аьлла, ахь дан ойла йича, царна юкъара масех хьаваьккхича, уьш мел халчу хьолехь хилла аьлча, тахана вай йолуш йолу паргӀато царна хилла а ма яц. ХӀара Умму Суфьян ас-Саври, воккха Ӏеламстаг, имам хилла ву иза, Суфьян ас-Саври. Цо иза и Ӏеламстаг муха хилла хьуна аьлча, тӀех сов, Ӏилма сов хиларгахь нахана юкъахь гӀараваьлла Ӏеламстаг хилла ву иза. И Суфьян ас-Саври муха хилла хьуна аьлча, дуьххьара ша оцу нанас тӀаргӀа буца а буцуш, цунах и хьийза а беш, и тӀаргӀанах хӀара мижалгаш деш, уьш духкуш, и деша цунна тӀедугӀуш долчу хӀуманна къахьоьгуш дӀавахийтина хилла цо иза. Оцу кепара шайна дан хӀума доцуш, доьшуьйтуш хилла цо цуьнга. Жима волчу хенахь, и уггар кхуьуш болуш болу стом цуьнгахь маьрша могуш хилий. И дӀаваханчу хенахь, и доьшуш волчу хенахь цо цуьнга хӀун олуш хилла? «Я бунаййа», олуш хилла цо. ХӀай шен кӀант, аьлла, «иза катабта 10 ахьруф», ахь нагахь санна 10 хьарф яздинехь, 10 элп ахь яздинехь, олуш хилла цо. «Фанзур», хьо хьажалахь, «хӀал тара фи нафсика зиядатан фи хашйати». Хьуна хьайн дег чохь Делах кхерар доьссина ца доьссина? Хьажалахь оцу меттехь, 10 хьарф. Нагахь санна и Делах кхерар, Дела везар хьайга ца деанехь, хьайн хьарфаш Ӏамочу хенан чохь, «фа ин лам тара залика», хьуна нагахь санна и ца гинехь, «фаӀлам аннаха тадуррука ва ла танфаӀук». Хьуна хаалахь, ахь элпаш-м Ӏамийна хьуна, амма цара пайда-м ца баьлла хьуна. Хьуна Дела везар ца доьссина. ХӀунда? Цунна хууш хилла, и Дела везар цуьнга доьссича, Ӏилма Ӏамочу хенахь дуьххьара дуьйна, цунах пайда и бер буй. Деа элпаш Ӏама а дина, наха а Ӏамадора, и аса а Ӏамадо бохуш долу. Цунах воккха имам, имам Джалил хилла цунах, цуьнгара масал оьцуш массара. ТӀаккха хьанал долуш долчу рицкъан тӀехь доьзал кхиабаргахь вайна ма хаьара, имам Бухари, цуьнан да ИсмаӀил хилла, и ИсмаӀил кхалхале цо аьлларг хӀун ду? «Валлахи, — аьлла цо, — ша хьарам долуш долу цхьа а динар шен цӀийнан охӀлана тӀе даийтина ма дац ша, амма тӀе ца даийтар дуьйцу шен шубхӀа йолуш долу ахча. Шен шубхӀа хӀара мичара даьлла те аьлла, шен дага ца догӀуш дерг, цуьнан долу хӀоьттина а ма вац ша. Шен куьйга кӀелахь и долуш». Оццул чӀогӀа Ӏамийна волуш волу, кхиийна волуш волу имам Бухари, Самаркандера волуш волу, цунах хӀун аьлла? Иза хьадисан Ӏилмангахь тахана хӀокху дийне а АллахӀа баккъала а цуьнан цӀеналла, цуьнан эздангалла, цуьнан нийсо, цо къахьегар, цуьнан ижтихӀад бахьана долуш, и некъ вайна хьабен тахана, и хьадисан Ӏилмангахь къахьоьгуш тахана баккхий Ӏеламнах. Оццул воккха Ӏеламстаг вина цунах. ТӀаккха كان ثابت بن نعمان бохуш, и Сабит бин НуӀман, тӀаккха иза и муьлха хилла аьлча, цхьа миска, цхьа пекъар хилла и Сабит бин НуӀман. Вайна хезна дийцар ду иза, делахь масаллин ду, хьарам долуш долчу хӀуманах ша ларвелча, Дала гу до. Иза цхьана беша юххе йолу чекхволучу хенан чохь цуьнан и Ӏаж охьабоьжна карийчахь цо дӀабиъна хиллера иза. И дӀабиъча и Ӏаж цо хӀун динера? И юха дага а деана, яра хьарам ма бу, яра мегар ма бац шена аьлла. Ша дӀавахчахь керта, шена карийна волуш волу хӀусамдех делахь, хьанех къинтӀера валахьара, ша иштта баам бии, ойла тӀаьхьа йиъча шен аьлчахь а, иштта АллахӀа шена ца магийна кхоьруш аьлла, хӀокхо динца долу гӀиллакх шегахь долуш долу дин айинчул тӀаьхьа, оцу меттехь а цо хӀун динера аьлчахь, хьанех ша вер ву къинтӀера, оцу чохь хьала гӀоттуш йоцуш, къора а йолуш, бӀаьрзе а йолуш, вайн хезна ду и дийцар, бӀаьрзе а йолуш а, иштта йоӀ, йиша яахь, хьайна дола йоккхур елахь, ахь югар елахь, тӀаккха къинтӀера вер ву ша. ХӀокхунгахь ийман хилар, кхуьнгахь гӀиллакх хилар, кхуьнгахь дин хилар дукха ойла йина кхо, вахийна шена кхин ваха меттиг бац аьлла, Делан дуьхьа, и ког боккхур бу ша аьлла. Юха вахана, ахь бухчунна реза ву ша, хьо къинтӀера шена ваьлча аьлла. Юха кхо хьаялийна йолуш йолу йоӀ а, иза сурт санна хаза а йолуш, цу йоӀа ша къагийна-кх, ша нахана юкъе йолуш ца хилар, мотт леца а барна ша, мотт багахь боцуш, пхьаьргаш нахе дӀасаца еш дерг ша бӀаьрзе ю аьлла, и ша дерриге сифаташ шен дас охьадехкинарш, оцу цундела дара хьуна аьлла. Иштта и цо ялийначу хенан чохь а, цу шиннах хилла волуш волу хьаваьлларг муьлха вара аьлча, и мазхӀаб да волуш волу, уггар хьалха мазхӀаб да хилла волуш волу, уггар царах воккха хилла волу Абу Хьанифа вара, уггар Дала царна хьавелла. Ийман долуш оцу шиммо а цхьаьна хетар бахьана долуш. Цундела и коьрта йолуш йолу меже и дуьнен дахарехь вай Делаца юкъаметтиг ларйича бен Дала и доьзал хьалуш бац, и доьзал хьабелчахь, уьш иштта тесна ца буьтуш, уьш динехь кхио безаш бу. Цундела и динехь кхиа а ца беш а, вай тесна битина шаьш хьалакхуьур бара аьлла, и доьзал мелла а хьо цхьана новкъа дӀаводахь, хьан доьзал кхин новкъа бодахь, шу дуьхь-дуьхьал кхетта, вай дуьхь-дуьхьал кхетта, цхьа меттиг карор бу, муьлхачу хьолехь карор бу, уьш вовшех мостагӀий болуш санна карор бу. КӀантий дай бохург цхьаьна карор дац, уьш некъ бош-бош дӀабода. Цундела хьалхаваьлла да а волуш, тӀаьхьахӀиттина доьзал а болуш, оцу дас, нанас аьллачунна тӀехь доьзал кхуьуш болуш, уггар хьалха Ӏамош дерг ийман долуш, гӀиллакх долуш хила дезаш ду дахаран некъ, низам. Цундела тахана, валлахӀи, вайна тахана динехь дерг иштта а вай цхьа масаллина Ӏелам нах бало гӀерташ къахьоьгуш дуьйцу вай. ХӀара вайна тахана юкъахь дерг, дӀакегаделла, схьакегаделла, хьадогӀуш долчо хийла дог кега а дой, хьуна чам бой, хьоьга ойла а йойтий, хьоьга ахь дина долуш долу, хӀоттийна долуш долу сурт ма гӀерта, ма шен, ма лела хьарца, ма леста хьоьга дехьа, ма лар шен тӀехь бохуш лаьтташехь а, хьо хьайн дений, нанний долуш долу хьакъ ларде, хила ламазца царний, гӀиллакхца хила бохуш лаьтташехь, и цхьа а агӀо лар ца беш а, хьо ваха а вахана, хьо вий ахь, нехан стаг вий ахь, хьоьга цӀахь хьоьга хьоьжуш Ӏаш волу хьайн ден, нанна чам бай ахь, динехь Далла герга эхь лехнарг хӀун ду ца хии хьуна? Муьлха некъ бу ца хии хьуна? Нахана хьалха юьхьӀаьржа хӀоьттина дӀахӀоттий хьайн да, хьайн нана, хьан хӀун гӀиллакх хилла аьлла, эхь долчу тӀехь. И ду ахь дахьаш долу совгӀат тахана. И санна болуш болу ирча некъаш вайна гучубуьллу дера, вай и доьзал муха кхиийна те цара аьлла, оццул халчу хьолехь болушехь, оццул тишачу хьолехь болушехь. Вежарий, иза ма хийла доьзало некъ гайтина меттигаш ду шуна, вай ца боху тахана доьзал хьалха бойла бу аьлла. Вайна хьалха а вай хьахийна цхьа къагийна цхьа дийцарехь деана, цхьа кица ду-кх вайна, оцу кӀант воьлхуш да тӀекхаьчна, оцу чохь тийжаш тӀекхаьчна кӀант, ахь хӀун до хьо, стенна воьлху аьлча, оцу кӀанта ша иштта кхелхина волуш волчу лулахочунна воьлху ша аьлла цо. Лулахочунна воьлху ша. Ва стенна воьлху хьо лулахой, воккха ма вара иза. Иза 100 шо герга хӀоьттина воккха стаг ма вара, шен хан тӀекхаьчна дера. Ма воьлхий, хьан лулахо воцург кхин стаг ма вац иза аьлла. Хьанех аьлла боху, доьзало аьлла иза шен дега. Делахь, оццул чӀогӀа хьо кхелхича ца велха мега хьуна ша. Дега аьлла кӀанта. Цецваьлла да хьажавелчахь шен доьзале, ой, бахьана хӀун ду аьлчахь, шен да аьлла оцу кӀанта жима волушехь. Хьоьх ерг ша, хьоьх хьаваьлла аьлла цӀе а ю йисана. ХӀара дегӀ тӀе диллина дилха ду, жижиг, кхин хӀума дац шен. ХӀара чохь лелаш долу са нисдинарг, и дӀавахана волуш волу стаг царний ду хьуна шен. Шена гӀиллакх Ӏамийнарг и стаг ву хьуна цкъа а, шена гӀиллакх ца Ӏамийна ахь. Дин Ӏамийна ламазе вигнарг и стаг ву хьуна шена цкъа а дин ца Ӏамийна ахь. Оцу уьйтӀахь лелаш болу баккхийчаьрга царна некъ ма хаабе, гӀиллакхехь хила, юкъаметтиг нахаца муха ларъеза. Дерриге гӀиллакх. Дений, нанний, ши-шиъ ша Ӏамаво некъ боцуш лаьтташехь, оцу стага Ӏамийна хьуна ша шуьца муха хила веза аьлла. Ахь шена Ӏамийна цхьа некъ бац хьуна. Цундела са цуьнан царна ду аьлча. Оцу меттехь да кӀадвелла, валлахӀи, цул тӀаьхьа и да баккъалла шегара яьлларг йоккха ледарло юй. Цу шен кӀанта хьалха а ваьлла, ламаз е дин Ӏамо волу дӀанисвелла меттиг. Цундела хийла доьзалера диканиг даьлла а долуш меттиг шорта бу, вай ца боху и доьзал кӀелхьарбер. Амма да вуй, аса дас еш йолу ледарло бахьана долуш. Ва хьалха дукха ма хьехий. И кӀант хьа а валлой, шен метта охьа а хаавой, цуьнга хьукам дойтуш, ша юьстах волий, шен кӀант гӀолехь ву шен. Ма гайта, хьо ледар вуй, ма гайта. ДӀа ма го цуьнга и мохк. Мила ву хаийта, хьоьга лахара ву иза. Дахарехь цунах жоп дала дезарг ву, хьайн меттиг ларбе. Нагахь санна и да ойланца, и да аларца шога воцуш, цхьа кӀеда стаг ву-кх иза, и ледарло цуьнга ялахь, хьо доьзал бу, хьо гӀала хьекъалехь, цуьнан меттиг шен меттахь бита, хьо цуьнан коьрта тӀе ваха ма хаьа. Цуьнан меттана къамелаш ма де, цуьнан хьалхара ида ма нида, и вада везаш меттахь, цунна дада аса хӀун дича гӀолехь дара алий, цунна эхь дан дезаш долу хьекъалца хӀуманца ойла а луш, и цунах да вай хьо чекхвала. Цундела вай цхьа кӀеззиг дийцарш дукха дан делахь, хан мел а яхлуш йолу, цундела цу тӀехь сацор ду вай, вай ала гӀертарг хӀун ду. Тахана вай тӀехулара къамел дахь, валлахӀи, чу волу хьийза волу аьлчахь, хьайчеран, нехачеран дуккха а вай дӀадуьйцург дӀахуш берг цхьа некъ болуш, хӀара вай дуьйцуш бер бешаш мукъаненна буй те, хӀокхеран ойла динца мукъаненна юй те, декъа дахарна иштта цхьа къамел охьадиллина лелаш бу те аьлла хетар долуш. Вайн юкъахь дуккха галдевлла хӀуманаш ду шуна. Цундела и хӀума нисдӀа хьовса деза вай. Сийлахь-комаьрша, къинхетаме волуш волу АллахӀ де дийне мел долу баккъалла дахарехь хила дезаш долу низам тӀехь Дела реза волчу агӀор, и низам лардан хьуьнар, хьекъал лойла вайна. Доьзалла ийманца кхиаба, гӀиллакхца кхиаба, хьо мила ву хаийта, уьш муьлш бу хаа, Дала бакъалла оцу тӀехь соьга сов ваьккхина, Ша реза волчу кепара доьзал кхиаба вайна хьуьнар, хьекъал делла, Шена дуьхьал лахкаргахь кханлера догӀу долчу къематдийнахь юьхь кӀайча дойла вай. АллахӀ диканца бекхам бен тобанах дойла вай. وأقول قولي هذا.